Ene mi nga rivali n'hweti leyi taku hi ti 27 ta May swi nga endleka hi ta Palms Day ivi hi ta ku free interest. Leswi hi hetile na boti Adamu mara hi yo yimela confirma swin'wana va hi nyika mali hi kuma artist yo karhi ya yi one ntsena lani a hi le xigazeni laha i xigaza na Vanhu lava loko hi vulavula hi share swilo swo fana, when we speak hi vulavula language yin'we, swi nge fani, swi nge pfuki swi fanile. A hi attract vanhu vo fana. It's all about attraction. A hi attract vanhu vo fana. Loko ku ri endle event eka njhakanjhaka hi Saturday, loko ku ri endle event ya wena ka njhakanjhaka hi Saturday, ivi vanhu ku ta va certain people, we don't attract the same class. A hi attract class yin'we people. Class ya mina a hi class yi class ya vanhu van'wanyana, swa hambana. So I've heard some, I've seen a video somebody stating ku ri va endla event ya free ti 27 ta May ka birthday celebration. Bring it on, I'm ready. Bring it on, I'm ready. And I'm na problem na swona va munhu endla event ya yena ya free kwalomo, a na problem na swona. Vanhu va mehe, vanhu va mehe va ta famba na mehe, va swi tiva ku ni endla swa class, ni endla swa proper, ku hava na xinyimpana na xin'we nga xi vonaka. A ni compromise safety ya vanhu, and I always also emphasize much ka timhaka ta safety ya vanhu, ku ri loyi a twaka matimba hi nga tika swilo swa mina, ma vona. So vanhu va mina i vanhu va mina, vanhu va nge swi koti ku famba va landzela swilo swa mahala lava nga ta fika va munhu u kuma swilo swa mahala minkarhi yo tala swi tala ku va na tinyimpi. Vanhu va swilo swa mahala, cause why u ya munhu un'wana na un'wana loyi a nga riki na xikongomelo xa ku why a wu fanele a huma ndlwini, swilo swa mahala sweswo swi na tinyimpi ngopfu. So loko u lava ku ya susiwa tihlo, tihlo ri replace loko ho ya kwala i lava ku ya kona. Loko u lava ku ya susiwa tihlo, ho ya susiwa tihlo kwala mi lava ku ya kona. But I can tell you, I will always run proper things. I will always run proper things. Proper things. I've got people who love me unconditionally so, and who are ready to fund the event. Amen. Thanks to them. Swin'wana ta va mention kona ku man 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 man. Lava ni kota ku ni dekela tafula emahlweni ka valala va mina. I've been so kind na vanhu, ni hleketa ku ri maybe hi le ka hi famba swin'we, vanhu va ni jikela kwala ndleleni ku ri simply because vona va lava ku save ti-interest ta munhu wo karhi. Vanhu loko mi nga va tivi, vanhu they are so dangerous, va ku vavisa va mirini, va recorda, ivi va recorda kwalaya vanhu va ri busy va kha va ni yevula. It's very wrong. Nga wisheli un'wana wa makwerhu swilo swo biha, irrespective of whether maybe munhu yaloye a nga le ka ti-good terms na mani mani mani. Fight your own battles. Ti-battle ta wena ti fanelanga ti va ti-battle ta munhu un'wanyana, lona ti-battle ta wena i ri wexe. So van'wani de va fika laha hambi va vula xinkwa kumbe va vula va yini ka munhu, va fika va ni yevula, va ni yevule ngopfu. I'm telling you, va ni yevule ngopfu. It's very bad, but anyway, life goes on. So na yaloye a nga va recorda, a fanele a nga va recordangi, cause now wa swi vona ku sweswi se a ha ha ri ku twananeni na vanhu vo karhi hi mhaka ku i va recordini. Swi na vumenemene, u nga swi endli sweswo swa ku recorda vanhu loko va ri ku vulavuleni. U nga swi endli sweswo, munhu un'wana na un'wana hi wa hlivula. A ni ta ni nga swi tivi kumbe sweswi ni ri kahle, hi ri kahle, ni nga ri na problem, va kha va ni pretendela vutomi byi kha byi ya mahlweni, mara i nga, it's wrong, it's wrong. Swi vula ku na wehe yi hi vumenemene, a wu yi hi vumenemene kokwalaho. So though i ni sendeli sweswi nga ni sendela swona, mara swi nga ha va ni nga record vanhu va ni sendela swilo swa n'wina, mina ni sharp, but a swi nga ta endleka ni nga react ehenhla ka swona, cause I'm a human being. A swi nga ta endleka ni nga react. There is no way a no va na nsimbi ku fika kwalani. Yes, I know I'm a very strong individual. I'm a very strong individual, but swi na swilo swin'wana ni fanele swi tsandzeka ku va ni swi control ntsena. Sure. Okay. Sharp. Sharp. O ka o nomela. Fujile ku file maloba. Akuru khana ke ke fa clip da. Di 25 o ya ape June. Oh, bro. Fona o lose your o lose change. 25 o ya da. Sure. O isa che. Awahlupha lo. Awahlupha. Hayi awahlupha. Sorry ne, sorry, ana vulavula, that's my younger brother. La mali ya transport. Okay, it's fine. Okay. Misalo wa dya mali. Ah, hambi tolo hambi ri na u n'wi nyika mali. Ah, yeah. Misalo in ya a ri a humeni ka swilo swa family, swa family, swa la kaya, swa la kaya. Okay. Okay, people. I'm forever hippie maso mara ni munhu wa hippie. I don't take social media things personal. Ku va ku na lava va vonaka ku provoka if ni pfi va veka ndhawu ya vona. Okay, event people yi be successful as you've seen it on social media.